teman-teman, hari ini saya mau ke bengkel. Oke, sebelum saya ke bengkel, saya cerita dulu sedikit. Kemarin kan waktu berangkat ke Panjoka di video sebelumnya, nah yang video yang ini, kita tidak tembus jalur karena ada masalah di motor saya. Dan sekarang motor sudah di bengkel. Ternyata menurut mekanik itu bunyi-bunyi aneh yang di motor saya itu gigi starternya yang patah. Jadi gigi besar dan gigi kecilnya untuk starter kaki patah. Nah, jadi hari ini saya mau pergi ke bengkel, mau cek dulu seperti apa patahnya itu. Oke kan? Kita langsung saja ke bengkel karena di sana juga sudah ada teman-teman yang sana, sudah ada mekanik yang tunggu. Oke teman-teman, saya sudah di bengkel dan saya mau mencari mekanik saya. Ternyata mekanik saya tidak ada di depan, dia ada makan. Menurut teman-teman di depan dia lagi masak, tapi ternyata saya lambat, dia sudah habis masak. Masak apa dia? Oh, ada daging dia masak. Oke Pak, makan dulu aja. Oke teman-teman, kali ini saya sudah di bengkel. Dan ini dia yang kemarin itu patah. Jadi ini boxnya sudah dibuka. Nah, ini oke teman. Nah, ini kemarin yang dibilang mekanik patah. Ini. Jadi ini gigi setirnya, ini yang patah. 1, 2, sama yang kecilnya. Mana yang kecilnya? Mana ya? Tunggu lihat yang kecilnya. Nah itu dia. Sama ini yang patah. Jadi ini gigi starter yang kecilnya, ini yang patah, ini yang patah, sama yang tadi, ini patah ini. Tapi ini sudah sampai, ini gantinya yang baru. Tinggal tunggu dipasang. Tapi ini belum dipasang lantaran biar sekalian dibongkar karena saya lagi pesan kruk as langka 62. Oke, nanti kalau sudah sampai kruk asnya saya buatkan videonya juga seperti apa kruk as yang dipesan. Oke, jadi ini disimpan dulu lagi sambil menunggu kruk as itu. Pesan langka 62 dipasang 1 kali. Oke, taruh kembali dulu. Oke, tinggal tunggu sampai bekasnya yang langkah 62. Ini dibengkelin teman-teman lagi. Yang ini habis dicat motor ini. Halo. Mas Radi, ini mekanik yang bongkar mesin saya. Nah, ini juga sama kendala seperti motorku ini. Dia punya ini sampai patah sama asnya, pencuma gearnya. Itu. Nah, ini itu. Nah, masaan mekaniknya spesialis KLX. Biasalah. Oke, itu motor saya. Iya, dia di Sosuru dulu karena belum sampai. Tuh. Ini belum dipasang karena sekalian tadi tunggu kruk asnya. Oh, ini mekanik spesial lele. Ini lele di apa? Dimodifikasi. Ini bagaimana? Di bore up ini lele ini. Belah mesin itu. Iya. Kenapa? Oh, itu ini gigi rasionya hancur juga. Hancur, topel-topel itu. Oh iya. Oke. Nah, ini motor tadi yang penyakitnya sama motorku.
Oke, segitu saja video kali ini. Nanti kalau sudah sampai kulkasnya baru di videokan lagi. Oke, dadah.